Bila selalu terbangun di tengah malam, yang diperiksa adalah nih 1 cm di atas ujung daun telinga, sakit atau tidak, periksa sebelah kanan dan sebelah kiri. Yang berikut yang gelisah, ya, ini lihat, ini bagian ulu hati, tekan begini, ada senap atau menyenak atau sesak atau sakit. Yang berikut di sini tekan, ini tengah dada, antara buah dada, sejajar putih susu ini, ya. Masih ini ya, sini. Tekan pakai jempol, sakit enggak? Yang berikut ini sini, ini ukuran 4 jari dari tulang leher ini, ya. Nah begini, ya. Sakit atau tidak? Ini cara tekannya.